Lapen ke-un-e ason dolo ilitum. Non abangke neli kamatha, pupu sita neli karjulong, atumi het ta neliphan telephone pen nangthan, Meghalaya pen. Meghalaya Chief Minister si kethan pu. La non asorkar atum ke chethan aling sita pe-pass detpo, pu helo kepu. Chethan aling sita latum ke pe-pass detpo. Anke la pe-pass detpo pulote lake ilitum rong asar atum ke avedetpo. Habe Pinpo ta avedetpo. Karbi Recho ta avedetpo, Lindokpo ta avedetpo, Vophong asar ta avedetpo, Chinthong Ronghang asar an ta avedetpo. Halatum dobomji, seta halatum akam ke avelo. Lapen komatne si halatum do pura, adung damra chingvai damthulote lake kechokche akam pusi bang puthukokpo, pu-an la. Athema alangli ke law pen kaningjedunji ajakong avedetpo alanglitum. Sixth Schedule pen ajakong pilo, seta non ke ajakong papavedet akam si klemthuronglo. Dak ketok muhet hala Samson Teron ta pu-etlo. Dak kipu do, 2.6 along me, 4.6 along me jong ho. Hala panchayat pu kedo hedi. Gram Sabha pu kedo pia, point along me jong. Ha? 2 point? Ha? 2.6. 2.6 along. 2.6 along, Gram Sabha. 2.6 along le do ali jo. 4.6 abang bo. 6.4 ma, 4.6 ma. Pada ke local village, oh, kalang lo. Itu 6.2 along. 6.2 along kipu. Village level government units, village councils, Gram Sabhas. Gram Sabha pu ke keche atum servan kep lo. Halatum abang ke tokdak, halatum aphan ke mo aphi hili un-edetji aphansi halatum tokdak lo. Ilitum abang aphan ke village council pu na. Village council pulote lake a-ortho do-olo lake. Village pu ke rong pulo, council pu ke panchayat pulo. Lapu alam abang ke. Ejat vet lo. Amatsi village pu ke hala ihi pudam thu me village ke rong lo, councils ke sabha lo. Gram Sabha. Ejat vet abinong ke dak ketok. Kachalak pensi ketok lo. Ingraji pen tok lo, isi pen isi abang ke halatum amethang alam pen chetok lo. Amat hin ketok ke hini ta eson vet. Gram Sabha pu ansi tokchok. Ilitum ladak ta la panchayat a-law, the Assam Panchayati Raj Act, pu dak ketok do. Law along ke specific nangji. Dak ke abang ke Assam pu ke Ingraji kali, the pu ke English lo, Assam pu ke Ingraji kali, Panchayat pu ta Ingraji kali, Act pu ke lake Ingraji lo. Son thakthak si abinong, ilitum a-law kaselam nang ke the Karbi Anglong Servan Kep Act pusi pu nangji apotlo. Ilitum sonsi kaselam nang. Anke hala keselam thuthedet. Non ladak la UPDS pen kaselam apot, a-law la selamlo, council atum laso apot haite neli ke kaningje ong haite lo aphrang ta, neliphan nangnek thuronglo puta cheplang aja atum, la council atum abang lo nangkangnek thu choilo puta vi. Ai ladak neli arni ti peklang pemelo CEM aphan ta. Kechokche ke ladak longni longthom dak dopik ho. Ladak amatsi kecheng amatsi draft village council pusi tokchotlo. Mo pen neli nangthanlo. Village council pu ke Ingraji alamthe. Lake gram panchayat pule puta seta choklo. Lake ako Servan Kep pu seta chok ahoklo. Seta ili le a-law kaselam ke latum le panchayat pu chetok ang ason. Daksi ilitum ta the village council the Servan Kep pusi dak tok nangji apotlo. Anke lake toksedetlo. Ladak non Sixth Schedule Amendment a-law dak dolo. Ladak ta Servan kep pu ketok nangji athai ke dak ta toksedetlo. Anke ilitum ke non asthan ave, Assamese atum pu ason. Asthan ave. Lake lar phak le unji ta kali mo aphi ke sir pu lake village council pulote sir itu Servan kep hole hobo sir pu seta bang nangkroikrelo. Athema dak ke Servan kep pu kavede law along ke. Nelitum officer atum kam keklem klem hedi. Tapoi file nangle pu he. Kopine sikjit alam pulote. Kuntu he, kuntu dharat ase he law to pule netum ji. Hala dhara alongsi langji, tama a section hedi. Koloso section lo pusi netum langji. Anke non ilitum latum laso apot ke a-law cheplangpo, mo poisa nang sanction pusita, jat pusita, anke dak ripo court Servan kep buli court likha ase he pujo. Nai sir, buli kobo anke upai avelo anke. Lahel. Anke lake kroikrelo lake. Jonghe seta kroikrelo lake, un-elo lake. Arnisi lasi nelitum MP along ta damlo. Ilitum ajahak atum nangmathalo Congress along pisi dam pule. Congress tame jat tame lo. Ame jat a-Gress tame lo. MP halasi ajakong kedo ke. Non amat ke. Ilitum si hala aphan kapehailo ke election along. Apot alangli si ilitum angho lo ke. Alangli ingho ke ilitum angho lo ke. Lasi alangli dung dam nangkoklo pen ketok pen netum pidam jirlo. Non hala ketok apot netum chevan thuthedet ho. Arnisi akopi anu apre pre atum mata pi-olo hala. Than dam pemelo. Alangli ke neke un-e pu. Inutvet neke kopulo ma pu. Itum ke laso BJP itum ke lake klem bor-idetpo latum ke. Pu. Lapu jana than do. Anke klem bor-idetpo. Dan neli pulo je nangchethan aling seta. Ketok pen Prime Minister, Home Minister lapen President aphan nangpidam nangji pusi netum pulo. Lapen ke Parliament along ningje-vek nangji pulo. Alangli klempo mene, seta alam abang ke neli karjulong ateng ke la non kevangji a-Parliament session along pe pass vekpo. Oh, lahelo kesung ke. A-chance ke-en ilitum aphan. A-chance enpo lapu, masor telere mas bhaja pu hedi. Assamese atum pu. Ilitum amonit atum aphansi, ilitum abirudhe logailo, lapu ya. Dak bi kok tang. Ilitum amonit atum aphansi, non dak ilitum along det delo. Nagaland ta asonsi avelo. Neli Nagaland kedam ahut, chu Rengma pen kechebohong ahut, hadak ningje no masor telere mas bhaja halatum Naga atum ta pulo, netum ante ningkan 50 lo laso apot ke, laso masor telere mas bhaja netum keponang. Alanglitum ta pulo, Naga atum ta. Non dak ilitum ta pulo. Tripura ta asonsi pinchonglo. Lapen ke Mizoram ta asonsi pinchonglo. Bodoland ta asonsi pinchonglo. Non ilitum aphan ako nangpinchong tanglelo. Lapu. Anke non ta ilitum kamatha nangji dolang. La ilitum amonit atum aphan bebohar si a-Sixth Schedule kaphangho keklem. Sixth Schedule ke ilitum ajakong lo kadi, lapu la kaphangho akam keklem. Lasi non ta hala UPLA UPLA pu atum ta ako damlelo. Hala kaphangho he abaki an ako phalangho thu bobon alanglitum. Lapu ya. Alanglitum aphansi logaipo kaphangho ya aphan. Lapu. Ako non dunbom te, talks dambom te ason lo kapinchongpo. Lapu ya. Lasi, non ke halatum klemvekji pulo. Ante non ilitum kopilo keklem nangji, neli kaningje abang pithidam hekpo. Kopilo non ilitum keklem nangji. Keklem nangji-et ke, ilitum election pen pehailo apot, ilitum angho, ilitum ari ke, la MAC atum alongsi dolo, Member of Autonomous Council, CEM, EM, latum alongsi dolo, MAC atum, Member Autonomous Council along, atum alongsi dolo, lapen MLA atum alongsi dolo, lapen MP atumsi dolo, alongsi dolo. First keklem nangji ke netum kipu ketok pen pilo, Je UPDS atum che-withdraw nangji. UPDS atum che-withdraw nangji pu abang ke arnisi Elwin Teron pen chingkilo, Elwin Teron nangdodunchit, nelitum ke CEM alongsi kedam, amat Elwin Teron nangdodunchit. Elwin Teron ke abang ke netum ke non ke che-withdraw un-elo. Che-withdraw un-elo. Mesen si keklemlo pu alanglitum ke pu. Lata mesen si keklemlo pu kecheng ako ke. Amat hala neli pubomlo pusi ke mesenji lang mati. Ha. Dak ke nangtum ketok election ta bang atum si vote ta jokji, bang si election ta thurji pu ke jo. Kopusi kemepo. Ako ladak nangtum village council pusi tokchot, anke gram sabha pu abang nangbibomlo. Gram sabha pu ladak ketok do. Non arnisi het nanglitum along gram sabha kebidam hedi. Gram sabha kebidam ke ladak panchayat a-law pen ho kebidam ke. Ilitum ke chechinidun, ilitum aphan ke nangthanthedetlo he. Ilitum aphan ke nangthanthedetlo, lasi panchayat a-law pen dak jo. Section 2 along, definitions pu along. Section 2 clause 1 alongsi do, Gaon Sabhas pu jo pu. Daksi do, lasi ilitum arnisi kopulo ma ho, hala Deopani bethe ta Gram Sabha bidamlo kadi, ladak penlo, panchayat a-law penlo. Anke pu ke panchayat bi belang pupo. Ye. Bi ke bi-etlo, lasonlo nangklem. Lake dolote ilitum servan kep ke do un-elo. Hini ke kroikredetji ke. Ako servan kep abang amen ta avedunthudet lang, dak law along. Kopulo kekroipo laphan ke. Dak ke Lindokpo amen ta tokte, Jok amen ta tokte. Lasi anke chingki chingkilo, Elwin Teron pen ta chebohong nangkoklo, alangli aning thilo, neke dampo pu, la amatsi neli ta damno pule pu jo. Amatsi ha aphi ke lake ne theklonglepin lang ho pusi puthu. Lake ne theklonglepin lang. CEM ta pulo, lake sonsi dokoklo mati jo pulo, CEM ta pulo. Neli than-et aphi ke. Alanglitum kipu ke lapu ho. Rong asar atum, Vophong asar atum, ba Chinthong Rongkhang asar atum, Habe longri amei heihui ke chojor, monit aphan chojor chot titi pu alam. Kaningje aphrang ta ningjelo, meeting alongsi ningje batai si ke. Nelitum chebohong ver ada meeting along ningkan hini bak aphrang. Arnisi, aye lasi pulo ahoklo. Ilitum amonit chojorpo, chojorlo ahoklo. Kejor ke lake fine ke-en pulo, English pen ke pu. Fine ke-en ke magistrate atum ta en ke di. En-e ma, en di. En ke. DC ta en he. Ne ta enlo he aphrang DC do ho. Ne ta enlo lake. Ha. Seta netum ke-en abang ke, apoisa longlote netum treasury alongsi bidamkok. Di. Non ilitum kechokche ke, ilitum apoisa longpo chethakdak titi. Lahelo ke di, kechokche. Lasi neli CEM aphan ta pulo, lapen Elwin Teron aphan ta pulo, kechokche ke natlo. Kechokche ke la nat. Alanglitum fine enpo chethakdak titi la nat. Ilitum lo la council atum lo kepekingdun nangji lake. A-office selam pinon. A-bank account selam pinon, a-treasury, akam klem pinon, a-assistant pinon alanglitum aphan. Anke alanglitum bank thapdam thekpo ke ante di, kalima. Bang kecheng ke, monit kedo-an ta sonsi klemlo, ilitum det kalilo, areng kelok atum an ta sonsi klemlo. Lapen hala panchayat atum ta khap panchayat pu do mati di, hala thengpi arum tot phrong titi he, rong angbong. Bangpho di. Halatum bangpho, panch, panchayat pu ke panch, panch pu aphan mati di, five council, five member council pu aphansi panchayat pu mati di, bangpho tot phrong a-committee pu aphan mati. Seta non ke panchayat ke latum chelarlo, akeme anatthusi chelarlo, election pedolo, mesenlo, non ke bangpho kali, bang krepho do, neli ta Mahakuma Parishad a-secretary lo, ningkan kethom ra chiklo sirkep, neli klemdunlo la panchayat alam an klemdun-etlo. Along tin a-panchayat ta member bang krepho do, kipu ke bangpho a-committee pu, seta amonit ke bang krepho. Non ilitum ta son thakthaksi, servan kep dopo, servan kep along ke bang kep ve, seta non ilitum aphan nangpulo, arloso ta bang hini dodun nangji pulo ke mati non. Arloso aphan ta pedun. Bang 12 bikok henlo. Amen ke Servan ke pubom henlo, bang ning ke panchayat pu bang pho pu amat bang 15 do. Pilo di? Lasonsi kevi nangji ilitum. La-ansi ilitum emethang pen the thekji. Anke la non customary law ilitum Servan ke, Vophong asar ta ho, jat asar lo, habe longri amei henten, la-an ke ilitum a-identity lo. Lahelo identity ilitum akhei hedi, a-identity lo, la ilitum a, kopuloma ilitum akhei a-arje lo la. Lahelo ilitum arje. Anke ilitum arje nangkapivirji aphansi non klem thurong lo. Lasi non ke piding o-edet si pudampo, non kopilo klemji. First ke lake UPDS atum withdraw vek nangji. Non ilitum rong asar atum lo ponra, isi lo tokra, UPDS atum aphan chingkidam non, la nangtum che withdraw nangji. Number one lo, alanglitum. Alanglitum kroi tame kroikre tame lale ason kaprek lo. Lale ason kaprek lo. Seta ilitum kipu abang pudam nang alang. Ketok pen lata. Ketok pen aso hi chevan dani. Mo pulote, the, pulote mo phi la sani tram le lo. Di, ilitum Karbi do yu ya mati. Karbi de bang ta son ke bojat lo. Lapusi ilitum la number one lo. Number two abang ke, ilitum council aphan choningri nangji ketok pen. Nangtum resolution enra, laso apot che withdraw serak non, lapen hala UPDS atum kachingki pen la Sixth Schedule amendment che withdraw serak non, lapen Prime Minister, President, lapen Home Minister aphan council pen lo lo nangji, netum lake kroikre pura. Ilitum lasi council aphan choningri dam nangji. Number two. Number three abang ke MLA atum, nelitum ke klem-etlo lahei akam. Seta MLA atum aphan ako ilitum pu nangji. Alanglitum ta bang pho le ingni sitame, ba inut nut le ingni sitame, alanglitum tok pen President, Prime Minister lapen Home Minister aphan lo alanglitum ta lo nangji, netum la chekroidunde pura. Alanglitum helo ke nangji nangji atum lo, ilitum ke democratic country. Laso alam ilitum kaita ning dover nangji. Ilitum ke democratic country. Democratic country pulote election pen kehai atum si lam ningje ador dochot. Kaningje ke itum ata ningje long. Seta halatum si ador dochot. Halatum alam si sorkar atum arju nangji lake. Law alam lo lake. Kopisi arjudetlo pu ilitum pu un-e. Ilitum si kapethe tangdetlo ke lake. Ilitum si kangvai tangdetlo ke. Lapot alanglitum si klem nangji. Lasi MLA atum alanglitum tokra pidam nangji. Pidam nangji ha Prime Minister, Home Minister, lapen President aphan. Ketong akam lo, athema December ke latum keklempo, non chiklo jon angbong, ilitum la kadokave petang-et nangji. Lapen MP abang ke lake, la alangliphan ta nanglitum pudamvek nangpo. Nang nelitum kepudet ke chokche. Nanglitum pu-an amuluk ke-ong, jongsi nanglitum pulote alanglitum ta mathaji. Neli don ke, nelitum det kedam ke pu-an mathathe he. Neliphan ta la inut banghini lata along ke monit do pu ke chini he. Seta pu-an kali pu ke chini he, apu ya. Lasi neliphan abang ke pu-an ador pi-o-edetji. Nanglitum kadokave dampak lote, lake ador doji. Lake urgent akam lo. Lasi klem nangji pusi neli kamatha. Lale klemkle te ilitum kejutlo. Lapen la aparta dothulang anta. La alanglitum lo pipo, seta politics ke di. Political akarbar pinak apot, chethan aling seta, hala a-party alam abangsi bang chakta mathaji. Anke non neli kaningjeji alam abang ke lake, nanglitum kilu amonit ta pu nangpu meme ta doji he ho. Kipu, seta lake non ilitum det lake klem kalilo he, non neli det lake klem kalilo. Aphrang autonomous hill state kelong ahut, di hill state kehang ahut. Ha 1969 aningkan. 1979 aningkan. Halabangso ahut, kehang ahut, kopilo ilitum kevi. Itum All Party Hill Leaders Conference atum, a-party pen kache-o-et. A-minister a-post pen, a-MLA a-post pen anta che-o lap halatum keklem. 1962 aningkan lo la kacheplang. Lapen chiklo jon throk aphi election ako dothulo. Latum aphan thotsi ako pithurdun thulo. Ako longthu-et lelo. Ako halatum kache-opo pulo. Amat halaso ke Indira Gandhi ke non ason kabojat eng amonit atum ke kalichot apot jarjarso ke chethan aling seta. Amat alangli abang pulo nangtum thang klem nangnelo, nang-epipo netum pusi 1966 aningkan nangchechakdundetlo. Lapen ke ilitum ha aphi ke 1969 aningkan longphitlo. Che-o lap teti. Telangana ta ason thakthaklo. Che-o lap. Non ilitum keklem nangji abang ke kadokave a-party do-an ta neli pen danglok kadokave ilitum la non kedo a-MAC, MLA lapen MP atum aphan choningri ra alanglitum a-post pen lapen a-party pen pache-o lap nangji labangso pen ajok. A-party pen pache-o lap nangji, lapen a-post pen ta pache-o lap nangji. Anthu ke hedi, lathu ke neli chinilo, lathu ke pepas pedetji lake theklonglo. A-party pen jongsi che-o laplo te, a-post pen MLA pen MAC pen che-o chot ke pu-an eji. Seta a-party pen che-odet pulote alanglitum ta lake tikuk nangkok alanglitum ta. Lasi neli, non neli kaningje ke pine ding hak hedi, ko pusi unpo ma pu hedi. Ako ilitum angbong ke un ta un-e rem meme. Seta lake neli kaita pubomlo, un-e rem meme, adim an ke Hemphu Arnam si bang nangrapdunbomlo, non ta ilitum aphan nangrapdunji pu ningthesi neli lam lapu-ansi pijutdetlo, kardom.